Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no kuv yog Txawj Teev Thoj, kuv zoo siab uas tau rov qab los ntsib sawv daws nyob rau saum huab cua no dua. Nyob rau hnub no kuv muaj lus xav los cheem rau cov uas nco ntau pob ntseg sib thiab cov uas nyiam nyiam tshum lwm tus lub neej kom piam kom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv hauv lub cuab yim neej. Feem ntau yog xws li tej thaum nej tau mus sib pauv zog ua teb, los yog tej thaum uas muaj ib pluag noj es nej tau mus zaum ua ke ua hauj lwm, los yog tej thaum uas nej mus zaum tsheej pawg ua paj ntaub ua ke, mas cov muaj pab xab kas lawm mas nyiam siv lub tswv yim no los tshum los haub ntxias kom lwm tus lub neej tawg li lawm. Nej tej txiv nrog nej pw es zoo li cas xwb, peb tej txiv mas npaum no npaum no li lawm. No ces yog cov uas nws tswj nws tus kheej tsis tu ces nws los nrhiav lus sib cav sib ceg hauv qhov qhua, thaum kawg lub neej yog tawg mus. Tej thaum nej mus pauv zog, nej mus muaj zog ua ke, leej twg nyiam hais lo lus hais tias tus no mas ho riam ho txuas ntse kawg tiag. Tom qab ntawd muaj coob leej ntau tus, tus yuav teb li cas los muaj, tab sis tej tus kuj teb hais tias peb tej txiv ces twb tsis yog txiv, ua tsis tau txiv, twb tsis txawj ho riam ho txuas. Yog thaum hais li no tawm lawm ces yuav ua rau sib cav sib ceg, tom qab los txog tsev lawm kuj yuav tsis sib haum. Yog koj pom lawv ho riam ho txuas ntse ces koj kuj mus thawj lawv. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo. Txawm koj mus nrog luag ua teb los yog lwm tus tuaj nrog koj ua teb, tus twg hov kuj xij, ntse tsis ntse kuj ua twj ywm ua kom tas hnub ntawd, tsis muaj kas yuav tham ub tham no ntau ntau. Yog tias nej muaj lub sij hawm, nej xav tham kom zoo rau sawv daws, nej yuav tsum nrhiav txoj hau kev kom nco los tham. Ua li cas thiaj yuav tau noj, cog hom noob qoob twg thiaj li yuav ntsug, ua teb cim no tas lwm cim ho yuav mus ua qhov twg. Los yog lub sij hawm no peb ua qhov hauj lwm no tau li no lawm, lwm lub sij hawm peb ho yuav mus ua li cas thiaj li yuav tau ntxiv thiab. Tham li no me, ua cas nej ho tsis muab tej no los tham? Xav thov tiag tiag cov uas npaj rawv lub tswv yim, npaj rawv lub sij hawm los ua rau lwm khub txij nkawm tsis sib nkag siab, muaj kev cov nyom, muaj kev ntxhov siab nyob rau hauv cuab yim neej. Thov tiag tiag no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, qee tus li hais tias ho raug qhov no. Tshaj ntawd tshuav ib co npaj rawv lub sij hawm uas lwm khub txij nkawm ib tug tawm mus lawm, mas yuav mus cauv mus ntxias mus dag kom lwm tus nkag siab yuam kev rau lwm khub txij nkawm. Koj tus txiv mus lawm tas li mas peb mus pom thab tus hluas nkauj no nrog tus no nyob, muab nyiaj npaum no npaum no liab tus no, es nws puas muab nyiaj rau nej thiab? Lawv yuav siv ntau lub tswv yim ntau kom lawv nim li no los tshum lwm tus lub cuab yim. Qhov no yog tias nej muaj sij hawm, thov nej muab lub sij hawm no mus tsim kho nej lub neej ntshe yuav zoo dua. Es nej mus tshum mus no ua kom lwm tus tsis sib nkag siab li no, puas muaj leej twg yuav muaj ib pob nrov poog ntawm nej xub ntiag hais tias qhov no yog muab rau koj uas koj txawj dag txawj tshum lwm tus lub neej, puas muaj qhov no? Tsis muaj ib zaug li. Xib Tim yog nej lub siab lim hiam ntais ntuj, txhob txwm tshum kom lwm tus tsis muaj kev nyab xeeb hauv qhov khua, tsis muaj kev sib nkag siab kom mus txog rau qhov tias sib nrauj sib tso xwb. Tej thaum nej pom hais tias khub txij nkawm no nkawd nrhiav nyiaj tau zoo, nkawd txawj sib hlub, nej yuav siv txhua lub tswv yim los mus tshum kom nkawd sib nkag siab yuam kev ces sib nrauj sib tso mus. Es nej xav tias nej ua li no puas yog los tsis yog? Thov tseg tiag tiag yog tias leej twg tau ua li no lawm, txhob ua ib zaug ntxiv. Txoj no tsis yog teb chaws nyiam, tsis yog teb chaws nib nyoos. Yog koj muaj lub sij hawm mus cauv ntxias mus haub mus tshum lwm tus lub neej npaum no, koj muaj lub sij hawm no los mus tsim kho koj lub neej, koj muaj lawm deb. Txawm tsis muaj los koj nyob kaj siab lug tsis muaj leej twg yuav cem yuav hais txog koj. Es koj pheej xav tsim teeb meem kom luag tej hais txog koj lub npe tas zog, kom luag tej ntxub koj hais tias thaum twg koj tuaj tshwm ces ntshai rwg tsam koj cauv luag tej poj niam cauv luag tej txiv, hais lus li no rau luag xwb. Es koj puas nyiam lub npe no mas? Xav thov tiag tiag. Kawg no thov hais rau sawv daws txawm tias tau hais siab hais qis rau ib tug twg los tsis noj nkaub tsis tuav npe. Ua ntej kuv yuav hais kuv cais lus zoo zoo na, kuv tsis tuav npe tsis noj nkaub. Yog tus twg tsis txaus siab tuaj noog kuv tuaj hais kuv tau na. Kawg no thov kom txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo tshiab no los kom txhua leej txhua tus nyob kaj siab lug. Ua tsaug ntau.